Sgorio a chroeso yma i'r graig, lle roedd newydd ddyfodiad y brif adran Wrexham yn wynebu'r pencampwyr Caerdydd. Doedd y naill dîm na'r llall wedi colli gêm hyd yn hyn y tymor hwn cyn cwrdd ac yn rhannu'r brig cyn y penwythnos. Love it. Oakley. Hon yn ornes difyr i lawr yr ochr yma. Ond Arian Oakley. Croesiad at yr ochr belled tu hwnt. A mae'n disgyn i Price unwaith eto ar yr foli. A Ffion Price mor agos at y gol gyntaf yna. Ie, os rhywbeth fydd Price yn siomedig nad ydi taro'r targed ac efallai dyna di'r positif pan ti'n chwarae efo cefn asgellwr ochr chwith troed dde. Ciho arbediad safonol ac unwaith eto at Ciho! Molly Ciho! Chwaraewr rhyngwladol yn ysoedd Cayman yn rhoid yr ymwelwyr wel yn heddiannol ar y blaen. Yn anffodus fan y capten Alan yn llithro, ond mae rhaid canmol, Molly Ciho hefyd nath i barhau fynd ar yr ergyd cyntaf a wedyn yn dilyn i fyny a chwarae teg llawn heiddi'r gol. Dor yn dan bwysau, wan tam yna gyfle fan hyn i Ciho. Ciho drwad, mae heibio'r golwr. Molly Ciho, yr ail i Gaerdydd. Y dechrau delfrydol i'r ymwelwyr. Ail i Molly Ciho. Mae hi di sefyll allan heddi nag yn i Ciho. Unwaith eto yn cymryd y cyfle, mynd heibio'r golwr yn rasio allan a oedd y rwyd yn wag a chwarae teg i Ciho unwaith eto yn neud yn dda iawn ac yn heiddi'r gol. Y dechrau gweitha posib i Wrexham. Hughes ar peniad ydy hwnna mynd i gyrraedd na chdi, mae Walsh yna. Rosie Hughes mor agos, gwaith rhagorol gan Siobhan Walsh. Dyna mae Rosie Hughes angen, just bwydo oddi ar y scraps. Mae rhaid i Wrexham neud mwy o hynna, peli tu ôl i amddiffyn Gaerdydd. Seren Watkins, mae'r geicrydd i Gaerdydd Morgan o camgymeriad gan y golwr a mae Ffion Price wedi rhwydo'r drydedd i Gaerdydd i gol gyntaf hi y tymor hon. Os ydy'r golwr yn dod, mae rhaid clirio pawb neu sicrhau, ond dyw'r derniad ddim digon da i fod yn onest. Unrhyw amser ti'n mynd allan i bwnio, mae rhaid chdi bwnio i fyny, beth i lawr i'r cae tuag at y cyrff. Gaerdydd jyst yn synhwyro bod yna fwy a fwy o goledd yn nhw rwan. Dydd yn pwyso am gol arall Ffion Price. Na chi groesiad campus a mae yna gyfle am y bedwaredd i gefn y rwyd ydy na chdi wir sut ar wyneb y ddeiar metho nhw honna. Croesiad i fewn, Mackenzie yn cyrraedd y bêl yn gyntaf, taro'r postyn ar yr ail gyfle a wedyn TJ Richards just yn golli'r bêl i fod yn onest nag yw i trwy'r bounce, felly arbed da, chwarae teg a Morgan. Hwnna'n arbediad da gan Del Morgan. We came together up against a very tough Wrexham side who have proved themselves in the league so far, but we're absolutely delighted, got the job done and now focus on to next week in the Cup. And I want to come to Molly next because Molly, it certainly seems as though you've settled into life here at your new club. How much are you enjoying it? Yeah, it's really good. This is my third league game with the club. It's really positive and it's great to score goals for the club and bring something from all the way across the other side of the world. Y pencampwyr yn codi gopa'r brif adran ar ôl trechu'r Wrexham ar y graig. Tu ar gwylod mae Pont y Pridd a'r Barri yn dal i edrych am eu pwyntiau cyntaf. At uwch gyngrau'r Cymru nesaf, lle roedd Pen-y-bont yn gobeithio trechu'r Seintiau Newydd am y tro cyntaf yn hanes y clwb. Mel Davies yn ei derbyn ni. Codi Ben. Codi'r bas at Venables. Venables ar peniad i gefn o'r hwyd! Chris Venables ei bedwaredd gol mewn tair gêm. Ac mae Pen-y-bont ar y blaen yn erbyn y pencampwyr ar ôl 8 munud. Mel Davies yn paratoi gymryd y tafliad. Ond mae rhywbeth yn digwydd ar y cwrt fan hyn. A mae yna gerdyn coch i Josh Iorwerth. Bryn Markham Jones yn gwneud y symbol bod yna Benelyn wedi cael ei thaflu. Mae Ryan Assells ar ei hyd ar lawr. Mae'n gerdyn coch i Iorwerth. A mae yna dros awr o'r gêm yn weddill i Pen-y-bont. Smith. Smith y croesiad. A mae'n taro'r trawst. Y golwr yn colli hon yn yr awyr. Smith yn lledu'r chwarae yn berffaith o Daniels. Da chi bas wych gan Leo Smith.
Josh Daniels at y postyn pella. Yr ergyd yn taro'r postyn. O Jordan Williams yno, oedd y bêl yn rhy uchel, a brobl yn ei sgibo hi'n erbyn y pren. Seintiau'n adeiladu. Yr bas drwodd i Clark. Clark y sodliad i Young. Young yn ei chrymanu i'r gornel isa. Mae'r pencampwyr yn gyfartal 8 munud mewn yr ail hanner. A mae Young wedi cael ei drydydd gol o tymor yma. Yn gorffen yn hyfryd. Marriott. Bas letraws gynnar i Daniels. Daniels drwodd i Young. Gorffen yn wych. Ac mae'n llai na chwarter awr ar ddechrau'r ail hanner. Mae'r Seintiau wedi troi'r gêm ar ei phen. Gol o'r safon ucha, y cloesiad, y gorffeniad yn wych. Davies yn meddwl am yr ergyd. Yn ei gosod yn ôl i Brobl. Brobl yn ergydio! I'r gornel ucha! Y golwr bron ei chralu, ond o dim modd stopio honna. Mae'n 2-1 a Brobl wedi sgorio ei 7fed gol am y tymor. 7 munud y weddill, Brobl drosti. Brobl o'i mewn oddi ar y postyn. Mae'n beder. Perfformiad campus yn yr ail hanner gan y Seintiau Newydd. A goliau campus, a honna falle'r ora eto. Roedd Aberystwyth yn fuddigol y trydydd iddyn nhw groesawu ceiconau i goedlan y parc, gyda gol hwyr Jack Thorne yn sicrhau'r pwyntiau. Ond roedd na fynydd i'w ddringo i dîm Anthony Williams i ailadrodd y gamp nos Wener, gyda'r nomadiad wedi ennill i 7 gêm ddiwethaf. Dyrchman, gweithio ond teg at y postyn pella. Peniad yn dod i mewn, yn cael ei ddyrnu. Oddi ar y trawst. Fydd Ruston yn falch fan'na i camgymeriad o. Oddi 8 munud ar y cloc yma yng nghoedlan y parc ag Aberystwyth sydd wedi dod yn agosa. Thorne sydd wedi hyrddio hon. Teg at Bradford. Bel disgyn i Bradford. Aberystwyth galw am llawio fan'na. Cariwch ymlaen medda'r dyfarnwr. Yr ergyd mynd teg at gol. Ond dyfarnwr chwifio i ffwrdd y protestiadau gan y tîm cartra. Disney. Pas hyfryd gan John Disney allan at Pool. Franklin derbyn y bel. Croesiad teg at Kenny. Ac mae disgyn i Jordan Davies. A mae Jordan Davies yn sgorio ei 10fed gol am y tymor. Aberystwyth dim ceiconau un. Kirkman teg at postyn agosa. Methu curo dyn cynta. Cyfle eto. Teg at y canol tro yma. Oddi ar ben John Owen. Ac mae Aberystwyth wedi union i'r sgôr. John Owen yn codi yn uwch na pawb. Ac Aberystwyth yn union i'r sgôr yn munud ola'r hanner cynta. Roberts, mynd yn hir, chwilio am Kenny. Bradford ar draws. Franklin di wneud yr hediad. Sodliad gan Franklin. Bel yn disgyn i Pool. Yr arbediad gan Dave Jones. Bel yn disgyn chydig bach yn ffodus i Declan Pool yn y cwrt. Ond Dave Jones yn gwneud yr arbediad. Pool. Croesiad teg at Davies. Bel yn disgyn i Noah Edwards. Allan at Harrington. Harrington ar ergyd. Arbediad unwaith eto gan Dave Jones. Gwaith da unwaith eto gan y golwr. Roberts, fyny teg at Jordan Davies. Davies yn troi. Harrington tu allan iddo fo. Pas yn ffindio Harrington. Harrington heibio i Walsh. Croesiad teg at y canol. Dave Jones yn ei gollwng hi. A Jordan Davies methu ffindio'r targed. Gwaith arwrol gan Dave Jones. Harrington. Harrington roed y bel yn ôl i'r canol teg at Franklin. Aberystwyth yn clirio. Dyfanwr, Siagair efo Neil Gibson. Neil Gibson yn gweld Cardyn Melyn. Dyfanwr, ddim yn hapus efo beth sy'n cael ei ddweud ar yr ochr. Davies. Bel dros i ysgwyd teg at Wild. Wild yn rheoli, cyfle mergyd gan Michael Wild. Blaen bysedd gan Dave Jones. Am arbediad gan y golwr. Williams, allan at Clark, ydyg y le o flaen Edmund Clark. Bel teg at y canol. Disgyn i Noah Edwards ar y postyn pella. Bel yn taro'r postyn. Dihangfa i'r tîm cartra. A da ni di chwarae 5 munud dros y 90. A dyna oedd y cyfle ola i ceicona. So Cardyn Melyn arall i Neil Gibson. Eisoes wedi gweld Cardyn Melyn am gwyno
Mr Charlton Fleming yn gyrru Neil Gibson i'r eisteddle. Draw i'r Drenewydd nesaf, clwb oedd ar ei rhediad gorau o ganlyniadau ers bron i 20 mlynedd ar ôl ennill 6 yn olynol yn y gyngrair cyn wynebu Caernarfon. Dyma Robles a Darren Williams yn troi tu fewn ar ergyd yn wych, ond yr arbediad yn well gan Webb. O hyfryd gan Darren Williams i greu y lle ymyl y cwrt Cosby, yr ergyd isel. Ond yna Lewis Webb yn ymestyn i fraich chwith ac yn arbed yn ardderchog. Gossett at Bradley. Bradley yn troi ar amddiffynwr, yn croesi'n dda mewn i'r canol. Ac yna Mark Williams! O taran o ergyd gan Williams. Robles at Matty Jones. Jones yn croesi mewn i'r canol! Ac Darren Williams sy'n rhwydo dros y Robinied. Symudiad hyfryd lawr y chwith a'r croesiad yn un arbennig gan Matty Jones. Neb wrth ochr Darren Williams ac ar y foli yn curo Lewis Webb. Williams yn codi. Yn bwydo Robles, mae partneriaeth yn un dda, mae Robles i troi i ddyn yr ergyd isel ar arbediad yn dda eto gan Webb. Robles yn troi ar amddiffynwr yn gelfydd ymyl y cwrt Cosby. Ergyd isel yn dod ar gorau allan o Webb. O Williams, lle yn y cwrt Cosby, foli hyfryd yn dyblu mantais y Robinied. Y croesiad y tro hwn o'r dde yn rheoli ar ei frest, yn troi yn yr un symudiad ac ergyd hyfryd trod dde i gornel uchar rhwyd. Louis Lloyd yn colli'r bêl yn ddiangen yng nghanol ca, a mae'n 4 yn erbyn 2 fan hyn. Seli Ismael, Sgwar, Williams am yr hat-trick! Trydydd i Williams, trydydd i Robinied, 3 pwynt i'r Drenewydd, dwi'n tybio, 20 munud yn weddill, y Drenewydd tair, Caernarfon dim. Bas ymlaen at Oswell at y postyn pella, ac ar y foli Ryan Sears yn rhwydo'r bedwaredd. Ond mae'n mynd i fod yn seithfed buddigoliaeth yn olynol i'r Drenewydd sy'n dod â nhw yn gyfartal a record sydd wedi sefyll ers Hydref 2004. I think we're 77 unbeaten in the run. And it's credit to the boys. I'm just lucky enough to be in the right place at the right time, and I'm the one getting the goals in. But I can't do it without the service from the boys. The second goal was the pick of the bunch. It was a great cross on Ryan Sears, and I've just realised I'm having a bit more space than what I normally are. And I've just thought I might as well pull the trigger, and lucky enough it's gone straight in the top corner. Nawr oedd Pontypridd nid yn unig ar rediad o 5 gêm gyngrair heb ennill cyn i nhw gyfarfod Hwlffordd nos Sadwrn, ond nhw heb sgorio yn unrhyw un o'r 5 gêm chwaith. Ponty yn y gwynedi, 2 gol. Mae'r tîm yma wedi sgorio tymor yma. Cofiwch, dyn nhw'n mynd ildio llawer. Cummings at Hunt, mae'n gol o'r diwedd! Pontypridd yn taro. Croesiad, yr ithro dda gan Cummings. Triag at Hunt, peniad gwych. Dim cyfle efo not yn y gol. A dwi'n siŵr fod Tony Pennock yn hapus iawn efo amddiffyn yna. Cummings yn sydyn, ond i'n mynd i ddweud bod y gol geidwad allan. Wel, mae'n ddwy ddim na. Mae yna drosedd yn ôl y dyfarnwr yn stopio'r cyfan. Chydig o ddroswch yn hyn, gyn i weld i eto. Gol geidwad not a McMara ar ochr chwith, just bwrw'r gilydd a mae Cummings di sgorio'r gol. Na, dim digon gwythio fan yna. Gol, byddai'n gweud? Wel, mae'n ornest yn y cwrt Cosby na. Breichiau bob man, Tybone. Dwi'n ddiddorol gweld hon eto. Oedd y gêm rygbi gyda'r achdil. Oedd yna'n drosedd? Oedd yna'n drosedd. I fi. Y gic yn fer, newid pethau. Lewis, tackle gadarn gan Ambrosesi. Beth am hwnna, Emlyn? Mae'r hyd mynd tuag at gol. Dim cyffyrddiad ar bêl. Cic o'r smotyn iddo fi. Mae'n batrwm o ran Pontypridd. Pan maen nhw'n sgorio, maen nhw'n ennill. Mae'n syml. Dwi'n i weld os yw'r patrwm na'n parhau heno. Mae Owen di ymateb, mae wedi cael cerdyn melyn. Mae'n bwysig nodi hynny. Be fydd y dyfarnwr yn neud fan hyn? Not yn hedfan mewn ac yn ei wthio fe. Mae fe'n ymateb, mae fe'n codi fraich. Chwaraewyr Pontypridd yn gwybod yn iawn beth oedd yn neud.
Fi'n credu bod ni'n cael cadw mewn fan hyn, achos mae Lewis di cael un, mae Owen di cael un. O, chi'n gweld un dod? O, chi'n gweld un dod? Cerdyn coch sy'n dilyn. Mae nhw lawr i 10 dyn. Ti just methu wneud yna ar yn y bryd, Del, yn anffodus. Not at Hunt, symudiad da, Caraddogan! Ar garlam! Ar gol! I bont y pridd! Symudiad hyfryd ac am y tro cynta tymor yma. Mae'n wedi sgorio 2 gol mewn gêm. A mae hwnna'n hyfryd. Evans yn eich mani, tuag at y post un pella. Arbediad wych gan y golwr. Gyfryd isel gan Evans. Y golwr Blue Crease. Y blaen i fysydd iddi i throi ar y postyn. O Baslac. Gan pres, Lewis Rees yn brasgamu ymlaen. Tuag at y Cwrt Cosby, mae'n opsiwn i'r chwith yn Harry Owen. O, sy'n gyd cwrs Motyn yma na. Na, gos, nath i aros ar ei draed. Dyfarnwr Thomas Owen yn y fan ar lle. Lewis, uniongyrchol tuag at Vincent. Wyniad ymlaen tuag at Elliot Evans yn y Cwrt Cosby. Evans ar ergyd, uniongyrchol gan Met Caerdydd. A mae Elliot Evans yn sgorio i drydydd gol o'r tymor. Yn ôl yn y tîm ar ôl gwaharddiad. Gol hen ffasiwn oedd hwnna. Rhys, ddim yn cam sefyll. Mae ar ei roed chwith. O, mae'n bas da i Harry Owen, cyfle mae'r ail o'r noson i Met Caerdydd. Gwaith gwych gan Lewis Rhys tro yma ar bas. Tu mewn i'r amddiffynwr i frasgam Harry Owen. A mae Harry Owen i rhwydo i gol gyntaf o'r tymor. Bright. Groesiad ddifni mewn. Patton ymlaen i McLagan. Craven. Tomlinson dan bwysa. Blaidd ar groesiad ar draws y cwrt 6. A no. I rwydo i gol gyntaf yn uwch gyngre'r Cymru. Callum Huggins. Gol gysur. Ta llyged yn obaith i dîm Steve Jenkins. Et Caerdydd 2, y Barri 1. 200th league start tonight, a goal and 3 points. Yeah, good night. I think obviously Barri were decent first half, caused us a few problems. We weren't at the races, but obviously the early goal early in the second half, really helped us to kick on. If we do go direct into Tom, obviously with his height, he was getting a bit of joy winning the flick-ons, and if the strikers got a little bit closer together, those type of movements would be there for the third man run, and yeah, obviously pleased with the finish as well. Treuliodd Colin Caton flynyddoedd fel chwaraewr, capten a rheolwr gyda Bae Colwyn. 20 mlynedd ers gadael ffordd Llanelian, roedd Caton yn arwain y Bala yn y gêm gystadleuol gyntaf erioed rhwng y clybiau. 6 munud o'r hanner cyntaf wedi chwarae capten Bae Colwyn, Tom McCready. McCready o'r arbediad! O'r arbediad yn rhagorol gan Celyn Absalom. Oedd hwnna yn mynd fel saeth i'r gornel ucha. Pete i gyfeiriad Malkin Downs. Angen bod yn sicr efo'r peniad Iron Edwards. Yn gwneud be mae Iron Edwards yn gwneud gystal i fewn at Mendes. Mendes ar ergyd a mi oedd angen yr arbediad gan Alfie Brooks. Symudiad gorau'r gêm hyd yma gan y tîm cartra. Malkin eith o'n fan yn yna dan bwysau gan McCready ac yn carfod hefyd Adabaki. Wan so mae'n gyfle fan hyn i Adabaki! Abadaki. Alla dylai wedi wneud y well yn y fan yna. 2 funud a hanner o'r hanner cyntaf yn weddill Burke. Ar ergyd o'r arbediad a'r peniad gan Malkin. O, mi nath y golwr yn dda, Alfie Brooks. Yr arbediad yn y lle cyntaf, a mi oedd yn y lle iawn wedyn yn doedd. Rodgers. Codi'r bel i lwyddo'r golwr, a mae dim syth drwodd o camgymeriad erchyll gan y golwr Alfie Brooks. Da ni fewn i funud ola yr hanner cynta. Wel, siawn sgen i, mae croesiad oedd hwnna gan Ryan Rodgers. Creamer, bel i lwybr, Acpan at Steph Edwards o'r adlamiad yn ffodus i Edwards, y bel yn sgwar at Cumming! O, mi oedd angen y cyffyrddiad gan Absalom. Dwi'n ama bod hwnna'n mynd i fewn just o dan y traws gan Jamie Cumming. Da ni wedi chwarae 4 munud dros y 45. McCready ar geg gornel! Gito Williams! Yn union i'r sgôr! Y geg gornel cael ei chwipio mewn gan y capten Tom McCready. A Gito Williams y cefnwr. Y Bala 1, Bae Colwyn 1. Nathan Burke.
Shannon ar y cynnig cyntaf i Aaron Edwards. Edwards, yr arbediad yma yna i Rodgers, heibio'r postyn. Wel, am gyfle eiraid i Ryan Rodgers sgorio ei ail o'r gêm. Gai Owen i fewn amdani, mae'n disgyn i Oli Shannon, i Paolo Mendes, yn sgwarad Pete! Nathan Pete! 20 munud o'r ail hanner wedi chwarae, a Nathan Pete yn ei chladdu hi gefn y rwyd. Dyma Downs rwan mae'r croeso dydi fewn at Acfan, a cyfle arall i'w Doyen Acfan. Mae o'n gwybod yn iawn, dylia fod honna yng nghefn y rwyd. Y Seintiau Newydd yn ei mantais i 4 pwynt ar frig y tabl ar ôl ennill 5 gêm yn olynol yn y gyngrair, a dim ond pwynt sy'n gwahanu Caernarfon yn y 4yd safle a Met Caerdydd yn y 7fed safle. Yn y gogledd, roedd y ddau dîm syrthiodd yr uwch gyngrair y llynedd, y Flint ac Airbus UK yn cwrdd. Roedd ei bron yn gol i'r Flint wedi hanner awr, ergyd Jake Phillips yn tyrannu oddi ar y postyn yn erbyn i gyn glwb. Daeth y gol agoriadol 5 munud cyn yr hanner. Y sidanwyr ar y blaen ar ôl i'r bêl syrthio wrth draed Joe Williams a'r cefnwr yn gwneud dim camgymeriad i sgoriau gol gyntaf am y tymor. Dechreuodd yr ymwelwyr yr ail hanner yn gryf, cyfle eiraidd i gapten Airbus Steve Thomason, ond y golwr Rhys Williams rywsut yn ei harbed hi. Daeth y Flint yn agos iawn i ddyblu'r fantais ar ôl i Harley Pegram ddangos cyflymder syfrdanol cyn croesi i Josh Jones, ond iargyd yn cael ei arbed yn arwrol gan Keegan Jones i gadw Airbus yn ddi. Llwyddodd y golwr i rwystro Jones unwaith eto 2 funud yn ddiweddarach. Arbediad cryf i lawr i'w chwith y tro hwn. Roedd Airbus yn meddwl i bod nhw'n gyfartal gyda chwarter awr ar ôl. James Davies yn amseru i rediad yn berffaith, ond iargyd ddim yn gywir. A Davies gafodd y cyfle olaf i Airbus, ergyd wych, ond y postyn yn ei nadu y tro hwn, wrth i Lee Fowler a'i dîm wneud hi'n 8 heb golli yn y gyngrair. Bydd ei goliath allweddol i'r Flint sy'n aros o fewn 2 bwynt i'r ceffyl a blaen Treffynon. Mae Prestatyn wedi dringo'r tabl ar ôl i'r 5 tîm isaf golli ddydd Sadwrn. Mae hi'n dyn tua'r brig yn y de, gyda 2 bwynt yn unig yn gwahanu Llansawel ar y copa a Rhydaman yn bedwerydd. Y 3 isaf i gyd yn colli dros y penwythnos. A dyna'r cyfan am heno. Cofiwch am sgorio rhyngwladol yng nghwmni Dylan Ebenezer ac Osian Roberts nos yfori am 10 o'r gloch ar S4C wrth i ni edrych ymlaen at gemau nesaf Cymru. Yna am 20 munud wedi 7 nos Fercher, bydd Cymru a Gibraltar yn mynd ben am y tro cyntaf eriod ar y cae ras yn fyw ar S4C. Bydd y pêl-droed rhyngwladol yn parhau dydd Gwener wrth i dîm dan 1 Cymru deithio mas i'r Weriniaeth Siec. Y cyfan yn fyw ar-lein ac ar eich teledu clyfar am 5 o'r gloch. Ac yna nos Sul, y gêm fawr, Cymru yn erbyn Croatia. Gêm dyngedfennol wrth i Gymru geisio cyrraedd Euro 2024. Ond tan hynny, nos da.